Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tamam Ruáingga báiyain, murubbi ól, bái bonain ól, maa bonain ól, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde roibar, 25 August 2024. 25 August hoódde ibár din añára Ruáingga koumolla bóli becá-becí uggúa ferecanir din, becá-becí uggúa añáráre junisaid goijjé dé endilla uggúa din. Mog Bormaye miliyóre Arkanor zominottú añárar Ruáingga koumoré ektorfíya zulúm gorí añárar zaga zomin, zan doulot beggún cíniyoré loiyóre añáráre mojbur gorí Arkanor zominottú mojbur gorí neelai di Bangladecór zominor mazé aiyóre Bangladecór mazé añárátti sáhara lou foijjé. Eén uggúa din ibá endilla Ruáingga koumottí háñcor noócor maa boinain kissú foñtót mori giyói, kissú doijját mori giyói, kissú Mog bagiye mari féille, kissú militiriye mari féille. Hoto dilla zulúm gura fuainnór lóti loi burá foijjónto manúic basi nofaré. Eén uggúa din, hala din Ruáingga koumolla bóli Ruáingga koumoré endilla zulúm goijjé dé uggúa din ibá añárar hár Ruáingga koumottú yad rakón sa, din iínoré yad goríyoré, din iínor mazé añáráre zulúm goijjé dé yiánor bodola loibolla, yiánor endilla zulúm murmikká gorí nofaríbolla añára Ruáingga zati ókkolottí, Ruáingga koum ókkolottí kucíc gorón sa, hár woktór mazé yad rakón sa. Toi mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, endilla uggúa din añárar uore guzori giyói, Ruáingga koumottí háñcor noócor 25 August ibár mazé Mog Bormaye militiri zalim gormen ókkole añáráre Arkanor zominottú bedokól gorí féille, añárar zan doulot sáf gorí cíniyoré hótom gorí félaiyé, añáráttu mojbur óiyoré 10-12 lak manúic híjorot ói foijjé jan basaibólla. Toóu añára 10-12 lak Ruáingga koum híjorot óiyoré Bangladecór zominor mazé aiccí. Añára aiccí dé yiántu aijja 8 bosór óigiyoi. 2017 lóti aijja ho bosór soó báiyain? Aijja 6-7 bosór fúrai giyói, 8 bosóror háñsa-háñsi órge. Aijja añára saitám bóli boóut kissú gorí faittám, aijja añára goittám bóli boóut kissú gorí faittám ó, boóut kissú óito yó. Mogor añára de goróiya yó noó, goittó doiya yó noó. Ná nize gorír, ná ar zonoré goittó dir. Goríbolla saádde hítararé añára ki gorí? Ódode Mog Bormár dalal boniyoré híinoré hótom gorí félair, híinoré ódode gorí nofaré fán, hé torika loiyoré taráre uldha mojbur gorí félair. Mor báiyain ókkol, Ruáingga zati ókkol, endilla noó ham, hendilla noó añáráttu koumoré gorá foredde, ziíne Arkanor zominor hók loibolla, Arkanor zominor hók faibolla ham gorér, mehénnot gorér, taráre rasta gorí doón sa. Toi mor báiyain ól, murubbi ól, añárar Ruáingga zati ókkol. Yar baade aiyóre bútoijja Mog ókkole Ruáingga koumoré zendila gorí zulúm gorí faijjé, héndila zulúm goijjé, ehónor thaimor mazé alal elan Ruáingga koumoré zulúm gorédde honnúa íba Ruáingga koumor muúntu agiyói. Ruáingga koumor bútore dóilla bodóilla fathi ókkol asé. Mogor Arkánor zominot zaiyóre ham goróiya fathi uggúa yé nái, sirif uggúa asé de íbar nam óilde Hókkor Jamaat ARSA Al Yakin. Toi mor báiyain ókkol, hók hoçé bone, hon tarár fúañti sát dibálla hók bone, yían onorá añára beggúnoré Allar mazé akol demak diyé. Beggúnoré soukó diyé, hanó diyé, fúnoró, dekóro. Yían honó honikkottú zanaiyó diya noforér, honikkottú hoóiyo noforér. Allar mazé akol diyé dé, demak diyé dé, híin loi goittó soódde óile, báfito soódde óile beggún báfi faribá, goittó soódde óile beggún gorí faribá. Toi aijja báiyain, ze thaimor mazé añára 25 Ogostor mazé, 2017 mazé Arkánor zominottú Bangladecór zominor mazé sáhara loiyí, thaim íbar mazé becá-becí añára zulúm ottasaror mazé accílam. Yárbaade Bangladecór mazé jan basaibálla añára aiccí de ottór mazé Bangladecór zonogonor hókumot loti loi añáráre becá-becí sáhara ókkol diyé, becá-becí añáráre kérmos ókkol goijjé. Aijja eén thaimor mazé añárattú aijja 6-7 bosór ógiyoi, añárattú Bangladecór zominor mazé aiyóre gorá foittó ki, añára gorír ki? Aiyóre cúru cúrur mazé añárar koume wafes nizor decót zaibálla becá-becí kucíc ókkol elómdar báiyainne, mastor báiyainne, héndilla becá-becí kucíc ókkol goijjíl, onorá hoói faró. Zibá añárar mastor Muhibullah, añárar mastor Dil Muhammod sáb, héndilla héndilla aró báiyain ókkole miliyóre becá-becí kucíc ókkol duniyaré zanaiyé dé asé. Ziíne koumor muúntu koumor hók loiyóre wafes Arkánor zominot zaibálla kucíc goijjé manúic iínoré añárar Ruáingga koumor dalal ókkol ziín asé, iíne hítararé Mogor dalal ókkol ziín Ruáingga koumor bútore asé, hítara manúic di fare, zeéngorí fare, éngorí manúic iínoré ki goijjé, hótom goijjé. Zeéne Ruáingga koumor hók nofók, Ruáingga koumolla ziín hodún matoiya asé, matoiya iínoré matito nodon, hítara ziín baare baare fakkar, tarár ham solók. Toi gorá foittó de taráttu dá ítarar loi miliyóre ham, mogor tará ítararé hótom gorí baade, tarár ekkán, taráttu, tará de honó decót zaibo diyó nái, decót zaibo diyó no. Toi decót zagó foródde óile tarár ekkán ziyán bizinis ham asé, yían bon ói zaiboi. Ei hísafe Ruáingga koumor ham goríbolla muhajir kemottu uçí di iínoré sibiyóre hótom gorí félaiye. Hás gorí muhajir kemor mazé zedún maa boinain baf báiyain ókkol asó, onoráre ekkán rikuwes gorá zar Allar waste. Ar ziín Arkánor zominor bútore asó, ziíne Arkánoré sibi dóriyóre tágiyogói añárar Ruáingga zati ókkol, onorár becá-becí cúkuriya, Allaye onoráre hefazot gorúk. Onorá asó hísafe aij foijjonto ziín baáre asé hítara Ruáingga zomin buli hoói aijjó awaz di faredde. Arkánor zominor mazé tará yó notáito, Ruáingga koumor Arkánot zaibar rasta ziyán asé yían foijjonto bon ói zaito. Ar ziín muhajir kemot asó, ziín baáre asé, ítara honó Arkánor zominot zai faribó diyó no, ítar Arkánor zominot zaibo diyó no. Mogor kissú kissú báiyain murubbi ókkol, Ruáingga zonogon ókkole kissú kissú modot ókkol, saájjo modot ókkol gorér. Allaye taráre muúmikká aró mozid goríbolla toufik douk. Allaye tarár amodoni mazé, rizukor mazé Allaye borkot douk. Ruáingga koumor hókolla, hók faibolla ham gorédde, mehénnot gorédde, taráre saájjo modot gorédde yíanor mazé. Ar hás gorí muhajir kemor mazé, ziín Bangladecór muhajir kemor mazé asó, maa boinain baf báiyain ókkol, onorá zedún manúic ókkol asó, onorá sailé bout kissú gorí faribá, goittó soódde óile onorár bútore mamela beggúlun. Ziín baára asé, hítara honókkán gorí faribóu diyó no, honókkán goríbou diyó no, hítara honókkán gorí nofaribóu. Zeén taráttu koumolla ador asé, muhábbot asé, tará bicí bicí ki gorí faribóu de, onoráre saáijjo modot gorí faribóu de, yián asé de. Kissú kissú maincé gorór. Mogor Bangladecór muhajir kemot asé de ítara Arkánor zominot zaiyóre hókolla juddu jihad, hókolla mehénnot Arkánor zominor mazé zaiyóre gorí faribóu. Eén nogoijjó onorá, yiántu hoddin age doilla bodoilla fati ókkol Arkánor zominot góli ham goríyum buli hoi, Ruáingga koumottú thiañ foicá tulí, Ruáingga koumottú dahañti ókkol, giya ókkol gorí Mogoré lagai di nizamor mazé sur gorí aigiyói goi. Onorá Allar waste héndilla nogoijjó, héndilla maincóre onorá sát nodiyó. Onorá sát utaráre do, zeén tará Arkánor zominor hók loibálla ham gorér, tarár loi miliyóre ham goró, taráre sát do. Acá gorír mor maa boinain, baf báiyain ókkol, onorá eddúr óile buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.